Dai ni na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 12, daw kaji 1 kaw na 8. Dai aten hta Yesu gaw laban nhtoi e hkaibang yi hku lai hkawm sa wa ai. Shi a sape ni mahtang kawsi ai majaw, mam nsi ni hpe di la nhtawm sha ma ai. Hparishe ni dai hpe mu jang, shi hpe, "Yu u, na sape ni gaw laban nhtoi e n mai galaw ai amu hpe galaw manu ai," ngu wu ai. Shi shanhte hpe, Dawi hte shi kaw hkan nang ai ni kawsi hkrum ma ai shaloi, Dawi gaw Karai Kasang a nta de shang nna, shi hte shi a manang ni n mai sha ai muk, jau ni sha mai sha ai hkungga muk hpe la sha ma ai lam, nanhte n hti yu myit ni? Bai laban nhtoi hta e, nawku Htingnu hta jaw jau ai jau ni laban nhtoi hpe mara n kap ai sha tawt lai ai lam, nanhte n hti yu myit ni? Ngai nanhte hpe tsun nngai, dai nawku Htingnu hta grau ai wa gaw nang e rai nga ai. Shagu hkungga hpe n rai, matsan dum lama ai hpe sha ngai ra sharawng nngai, ngu ai ga lachyum hpe nanhte chye taw gaw, ndai mara n kap ai ni hpe nanhte mara shagun na mi ai n rai. Kaning rai nme law, Masha a Kasha gaw laban nhtoi a Madu rai nga ai, ngu wu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi e, laban ban ai lam a lachyum hpe na chye lu ga ai. Laban shani a yaw shada ai lam gaw, lit shali ya na matu n re, Karai Kasang hte arau nga nna, wenyi a matu n-gun atsam la let, matsan dum lama chye ai lam hpe grau grau madun lu ai shani hku nna, Karai Kasang gaw laksan kumhpa jaw da ai rai nga ai. Hparishe ni gaw laban shani a rikawp tara ni hpe sha madung da nna, tara ai lam, matsan dum chye ai lam hte Karai Kasang hte matut nga ai ngu ai laban shani a laksan namchyim hpe e madung da nna malap mali rai nga ma ai. Madu Yesu tsun ai, shi ra sharawng ai gaw, matsan dum lama ai lam nan re, ap nawng ai lam sha n re, tsawra ai lam, matsan dum lama chye ai myit ni n lawm ai, nawku Hpung a hkan sa tara ni hpe Karai Kasang n ra sharawng ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra na, bai ni htep ai ni hpe mung tsawra na ngu ai madung lam yan ni hpe malap mali rai nna, kaga yak hkak nga ai masha ni hpe ahkyak n da chye ai myit masa ni hpe shi n ra sharawng ai. Kaga masha ni hpe mara shagun na lam hta e gaw lawan dik ai hku chye tsun ai hta, tsawra matsan dum lam madun dan ai magam bungli ni hta grau lawan galaw sa lu ai ni tai lu hkra, shakut na matu Karai Kasang anhte yawng hpe ja ja n-gun jaw ya nga ai law.